Sơmai lơ lơ jơm gôn mơ sigi chor bơ teng mơ salad roll mơ se mơ ah iar. Ua mơ phak iar ge 200 gram. Mơ gi cho ướp se hmar ge 1/4 rnip cà phê ne la. Se hmar la ga se mơ phông paprika ge se mơ khơng rnip cà phê. Sen ga asi ăn ga blia la ga ăn ga phri ăn ga nua ăn ga lăm ne la. Đa na. La ga se phik Thai. Phik Thai ga se đak. La băt gi ga se mơ mơi, mơi mơ ple mơ ưn mơ ple mắc kok. La wa mơ mơi ple ô liu. Se mơ đak phom ăn mơ ah ga ntang phôn nhăm ga sin. Kơndong tơlo ăn war lơ. Băt gi tơlo war la ga se mơ, se mơi, se đak. Băt gi ga se mơ phak iar chưn mơ bla la ka 2 na thi. Băt gi ga đắp leng 10 na thi. Săm khăn ăm ăn phrưa reng teng phrưa goi, phrưa on. Gi nao khốp 5 na thi la ga pin. Pin na, băt gi ga đắp ik tơm bo 5 na thi. Gi nao khốp 5 na thi la, thi wa ga bươn. Sin la. Guñ asi ga blia, ta wa đa kluang ga chiam grăng, đa ta na, kluang ga chơnum lăm. Chroi mơ cà rốt. Cà rốt gi a mơ mui hnuai. Lĕ a kial gi đe mui grơng. Kial gi ô chim seh mơ klong ô chi đe lăng măm. Mơ khra gơ na. Gi a măm, ăm bua yim gi mơ mui grơng. Pat teng măm. Ton wang na na. Guñ đa kluang gơ, ah gơ num lơ, gơ chim ken. Wa phen săm lăp băng teng măm. Ru lu phen tong. Teng jok mơ păk na na. Păk mơi tho la ga jup ôm. Đe chăp săng ket yeng tha ăn gơ tiep, ăn gơ bươn la ga, thi wa jup ôm plan ăn gơ tit ti na teng nhak na, thi wa gơ bươn tiep lơi. La băt gi ga se mơ, se salad. Se salad la ga se mơ cà rốt, kial. Săng ưr mơ hom bua, săng ưr mơ hom bua đeng. La ga se mơ iar cho đi kar nai ne. Nhăm đe tiep na phai nhăm ten gơ nen lơ. Băt gi ga mơ pat grơng na. Teng na na chun gơ luch. Băt gi cho teng măm nam chim. Se mayonnaise ka 2 rnip. Wasabi gi se paman 1 rnip mơ cà phê ne la. Lui la ga kur na na. Mơ măk nao gi mui piang nhẹ. La ga kur to. Liep loi. Nam chim ngai ngai. Mê nu gi na mơ săm lăp gôn gơ kăm lăng mơ lút nam năk. Pho wa gơ mơ ah mơ khai man mă gơ mơ lăng phak mơ lăng salad mă pho đi. Lăng yo teng mă lăng ơm.